Kardon nilitum APHLC Women Ring Hinpen APHLC News Pherangke tumhan ladaan ang kihumri pot churupik ando apen kurwang kipajerlo ini nilitum la resmit mane kidukela lo nilitum sang pirita kram sapi labang sosong nong ke klem hut kedo ahut alang li aku puthot nilitum pini ladak sangpi kakurong pipi phansi bangsor puke pini pen pek kontang no lapen alang li Japon pamika po pusi alang li phan ningchit kilo lapen ke alang li pek serabang ti asini litum pini ladak ke chetong ke 26 ta constituency sini litum chetong no sita me 26 ta constituency chetong sita me konani na amri konani chinthong biasa so ke lubing bang matidi dam edlo la sini tum dak doan sita me pini ako nalitum la media teng no paching din lo ini penke nilitum la hello nilitum bimen tumhan ke Japon je bang lo apen alang li niwet kalilo nilitum sita me doan abean sita me nilitum dak cerap rapek ten sini nilitum kam klempo lalo lasi alang li ahut ke nilitum nonoson dam phun bang phun pen size ta me klem long le un anpen ke klem ji pusita me nono bang ke nilitum ke klem je phan bang ke dam phun bang phun po kasi un anpen ke nilitum bimena hin pen sita me nilitum asar jai kathasar nang ke Japon asong nong ke nilitum azab dun tip pen se nilitum klempo lalo kita kam sapia la ka kulo bibi phana aku kepek pom nalitum po ansi ka kepek la pen ning kithe ka mo pa alang li phan hala alang li phan kepek je the ke laling alang li phan je thelo he sita me alang li na ke klempon na Japon bang ke alang li bang chok che delo kasi non e phong abang ke alang li pen akaprek non ke jong pon thu bang ke alang li phan ke ning chi the tip pen sin nilitum jong pon la pen che don sar lo komane inut si jong bong kalilo 26 ta constituency ta alang li phan che don pa make up pen si pini la bang so ar alang li phan pek kontang no lalo Yeah, good afternoon. Thank you, media people, those who are present here. This afternoon, we had a very important meeting that is regarding the joint extended meeting of the APHLC Jayakathar party, that is the tribal party. Now, recently, we have some posts vacant which was created by Rita Kramsapi herself. So we are gladly had a meeting and we also nominated some of the members, new members, and our president will do the final post. Yeah, appoint the final post. And recently, people should not think that we are, unhappy with what has happened just a few weeks back. Rita Kramsapi and Kong Rongpi from the APHLC, Tai Khando Amikhan party for defect Huigina Olaisha at their own interest. We are happy. Amikhan Logote Poson Noha Manu Joldi Olaija Biano. Aru Tai Khan first mission do already failed. They have Amikhan ke bishi discriminate Kurishe, Amikhan ke bishi insult speak Kurishe, but we are not going to counter them. In fact, public jani ase kundu right kundu wrong. Aru APHLC Amikhan monde dugnai, we are more stronger now. Amikhan bishi strong hoise and tribal unity do aru stronger hoise. We want to unite all the 6 sisters, 7 sisters Northeast laga tribe sob miligina Amikhan Jayakathar laga party de Amikhan strengthen kuribole ase. Aku komisi kam kazu kam tuma lo nanti panasi ni komchun ban secretary sa nakang wai komkan nanti kaltian lo marat la tani pesel si ke fairat ham tiap dia kasih ke ceng si nanti paling tuma Pherangke kero pipa pherang lo media klembang fuduana phan sakame nalihin pen karbiang lo ngarada tuma phan kethan ji la pen ke kachuni rikang tung lam phek la pusom lo Pherangke ke nilia kero si pikang tung ilitum ke damtang women wings along secretary in charge ituma ke happy Rita Kramsapi phan selang phan appoint lo setame
Ili tum rada tum alang li panan ning ka chi thia teng pen. Alang li bangke to bareng bengan na utikang bu basong no. Setame nitum APHLC pan ke kroya rada tum ke. Nitum ke aphi chiro ire. Rada tuman ke aphi chiro ire pwede. Labang son ning ke the. Pena posi pinyar ni bangke 26 constituency dum nitum women atum an. Nitum chingrum pensi. Alang nitum akar I. Lapen ke alang tum aning nang ka chi the pena pon nilipan arpu bangke nang jong lo. Lasi nilihin pen. Kachuni ri kang tung ba nili ke claim kang tung nili akar I alam thike la puson lo. Pini Karbiang long. East lapen west di Mahasaw long setame. Nili tum thek an. Un an aja kong pen. Pini Karbiang long. Rather pan itu panan ki Japon itu maman ki do sarjai kathar akachi songalong bang penilitum women wing sahin pesita menilitum arjap tipji la penilitum un an penilitum kachi songalong litum claim dunji la penitum chi song dunji pusi nilitum kachi tik do la pen la henlo nilitum makin mangke BJP women wing tunon SDC Congress women wing itu kana litum APHLC women wing itu kuan andeng sedang litum sedang long kali dengan nonilitum langam lo pulutan te BJP women wings kunon ba Congress of women wings kunon ilitum thekam long le ma nalitum men thek long ma pu nani amhila pu do ta hai sta melong litum through media long pu sta me thek long le las nilitum bang ke ahok pet rat de pan akachi song pan he dio la so pan nilitum ke karjap thi oposi nilitum alang tumang dengan nitum pali damji nitum alang tumang le ka challenge tum jikali nitum ke nilitum akimang nilitum akar I bang ke nitum ke rongarat ba pini karbia khek tum inglong khek tum khang kang thor je phansi nilitum ke un an pen bang nitum bor iji